Ahí fuerte. Cago en Dios. Eso póneslo en cabecera. Claro, claro.